Inggih, nawang tiang matur. Majeng ring suryan titiang, Gusti titiang, lan Ratu Ida Dané Krama sané wénten iriki ring sajebag jagat Puan Ayu Mas. Titiang pangayah Ratu. Boya ké titiang wikan Ratu riki sampun pawikan. Nanging sané purun titiang menawi ta Ratu Ida Dané titiang riki ring sajebag jagat Wanayu dumun. Sané uning nglarang anesti neluh rang jana. Nyadia titiang masentok watangan titiang. Duk né riin anak alit titiang ngayah watang. Sané mangkin reramanyané. Menawi ta saking kelod dumun pucuk liak niki. Liak petikel. Menawi sampun gigisan mangkin bedik ngaba sokasi. Biasané melincer sokasi ngalih balian. Mirip nu puntul liak tikel. Apa buin nu nyangih sing tawang. Yén saja ririh liak petikel. Mangkin sampun sentokang watangné, panten pocol. Sing maan nyén penampan galunga bé céléng, bé jelema, anggon bebang tumbal liak petikel ususné. Menawi ta liak bedanginan. Yang produk liak Bangli menawi dados mangkin. Titiang bemet uyak bebai, uyak liak, sesaing lenteng diwang titiang, kondén bakat juk tunggu saatnya saja. Yén titiang ten demen ngawi-ngawi yén A, A, B, B. Iki ulian belog titiang ngetoh ngratu Ida Dané titiang riki ring sajebag jagat Wanayu. Diastun tiang musuhin di liaké. Tiang ten sebet. Semakin liu liak musuhin titiang, demen titiang. Kalau pang saja liak nyakit-nyakitang. Idang udik ngalih pangéger, pesu dadi raga maikut diolah, ja suud nak gaé kéto. Bubuh beliang panaké, énggal mokoh. Menawi ta wénten liak danginan, dakeb del mun tiang saking danginan niki pangucuk ya liak mani saking tepuk tiang diwang pang jaga tiang itu. Ada alian-alian Karangasem. Titiang mula niki jak per-per buka kartu. Mangkin sentokang kawisésané. Oné ngelah balian sakti nuding duwé pati. Né bada watangan diolas, tuding kurenan tiangé. Sing idang iki kurenan tiang, tiang alih ning uda. Pang taén, pok. Yén malu iya di bang-bang daging tiang. Kok kéto satria tiang ngedong riki. Yén dados tiang nunas sesuunan ring dalem, pang ten wénten kagering ring jagat Wanayu nika pinunas titiang. Pang ten uyak liak usak-usak. Yén titiang menghadap kebal kuping titiang, sing liak ané peteng, ané lemah. Tuh, suud ngelah rasa iri, raga pejajah iki. Ling dura negara sing lek ati. Ngiring mangkin persatuan niki pang becik jagat Wanayuan. Nika pinunas titiang. Idang timpalang bedik, bejag amah timpal liang-baliang. Bebaina pada timpal kuak-kuik. Diolas dong lege ke kita. Suéca Ida Betara Dalem, awina ada liak, Siwa Durga. Nekén patut rencang Ida Betara Dalem ané alih ke, né polos-polos tan mungkin. Awina mangkin riki delap raga mangkin nunas ica ring sesuunan ring Kayang Tiga, pamucuk ring Betara Hyang Guru. Pantan ngaku sakti, level kan liu ngaku sakti, kalau sing taén tepuk bukti. Makejang aku ngiring Betara Dalem Ped. Do Betara Dalem Ped, anggéna simpel. Niki kasur Ida niki. Lek ati bimani teseng. Nyalan né boya-boya, nyalan ané jigugig. Suud ngaku-ngaku ngorang pican Ida Betara. Mangkin liak baleran. Bo majaga mirip niki di tiang listrik niki bacan semua niki diolas. Bo grepe-grepe mirib uling dini. Bo paling mirib cacing ané. Dot ngalih laban telung ukud. Mara ukud. Bin dadua. Do nyemak kéné to kéto pocol. Maan lelaban ané tua-tua, nuk pabayahné di dalem. Yén saja maan, menék truna. Menék bajang, né kondén kotor kain, mara ja lunas utang di dalem. Mara ngenéh kawisésané. Di suban to pang maan ngalih jet mangku dalem. Pang maan ngalih jet balian. Tu mara saja sakti liak di Wanayu. Pang ten bénjang jag agem-agem, mungkin jag aku sakti, jag éran. Tuah belog titiang dadi pangangon bébék. Dekil titiang, kalau yén manah ja kondén, yén belog diolas. Inget ngeliak niki di sidang patung ya penampané. Né san tampah, né san cot. Punika dumun ring liak di Wanayu. Sané mangkin, menawi wénten liak Banjar Mas. Sesai iba dadi bangkung, sesai iba dadi celuluk. Duk ngeriin titiang ayah saja iba pesu. Kalau bekat. Bebang makanan gratis sing nyak. Orot bengen timpalé berak-berak. Mama timpal tebén tasan, jak besah butuh timpal tasan. Yolas. Dajan griya lor pura kepuh kirim pengliak itu kapak-kapak. Nika liak di Banjar Mas. Makin bing aja anak. Liak Tambun. Oné nu sidang sading luar. Adia titiang atak. Mirip tasak ben tasra ulian bekelé, ulian alian-aliané. Uling jumah ngidang nyemprot, jadi semprot. Né malu bepaling liak dini, dauh pura dalem, bakat mesti isi to. Nah, itu demen tiang to. Ampun liak di taman. Ngauh amin bedik. Liak bedulu batu lumah wajar lebah. Mai. Tut ngaben mirip itu sibuk liak itu mirip serla bekel. Apa ya boleh pian mang betulang itu. Wus liak bedulu mangkin liak se-Kabupaten Gianyar. Kocap. Di belah pané ada liak sakti. Yang tan makirik dasar titiang patut. Yang sing ten iri. Yén saja sakti nguang. Liu koné nawang ental, mangkin diolas bepidan jenyate. Titiang sai ngayah. Tan sida mangkin. Jenyang, balik raina, terserah. Pang polih liak belah pané mabrik. Benang kelut, isin plastik liak lebih. Pang lebihan liak ditu lebih ora aku. Yén saja lebihan liak ditu, diolas niki watangné dados balé. Sampun telas puniki mangkin cot tiang kangin. Liak Karangasem, liak Bangli. Loteng malik liak Sanur. Koné orang orto ke sakti-sakti sing taén nepuk titiang liak. Amoné bo tiang ayah nyelonarang ke memai. Yén titiang nak manyama sujatiné ngajak liak, nah, puun kénten. Yén liak sing nyakit macet pabrik tiang. Kalau tiang mau pesan dadi liak kan, yén ada nge uru-ara usak-asik di jagaté, tu wenang patut né totonang né tadah, wenang patut ané balin. Pang nawang ya kebus dingin, do ané beneh-beneh, paburu bukan ubud pakéné nyuun kapar. Amah timpal diolas, dak kenyal bong nang gitu, nyuun kapar. Agak tegrot, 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 diolas, jejang, pabrik itu gitu. Menawi kalian Tabanan, bek joh semeng mirip niki. Oké, pang dingeh duén, pang maan, dia mesti orang liak nyambat, mani pasti mekong liak di Tabanan. Inggih pamucuk niki liak sajebag jagat Bali. Ring dija ja magenah. Adia titiang ngundang sané uning, sané wikan, nglarang dadi telun ranjana, inget ngraos titiang. Liak sajebag jagat Bali né demen nyakit timpal. Anten orang yang pican Ida Batara liak déwa cek jejeh tiang, tiang sing bani ngundang liak déwa, mapan tiang kal mulih sareng Ida Dané sareng sami. Makejang kal ngalih bambang, makejang kal ngalih pasih, makejang kal ngalih api to. Kéngkén ngaku sakti. To, dén ngaku sakti. Ring sané mangkin, ring di purian menawi Ratu Ida Dané Kramat titiang sajebag jagat Wanayu, ngiring beciké karyanan. Menawi wénten masalah kéné kéto, né orang sing liak kembalian, to orang sing liak kembaliané, saringan dumun. Sing balian sing liaknya nak saru niki. Pang lancar proyekné. Menawi wénten ané wikan, nglarang usada, namén utawi tapakang. Yén dados bendong orang layah gigi diolas, Lud. Nah, sing raga sing taén atma panglingsir raga ngoyong di masjid, pasti di dalem di Rajapati. Boh, manunas raos. Ledak kang nika. Ngarah galang kenah. Pang ten bénjang pungkul baan nang buntil nang bedik, bikin balian tu sakit bo, raga kadén ngaku kerang yén. Adi rasa ameng ngwet kulit tu bebabak tu kéngkén ngaku sakti. Inggih, menika titiang matur nuwun. Majeng ring Ratu Ida Dané titiang riki sajebag jagat Wanayu. Menawi ten nénten manut kadi atur undang-undang titiang, banget titiang nunas pangampura. Sané mangkin ngiring sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mesti merasa batis. Batis ini keras. Apa lu, apa? Siapa hilang nih, Bang? Sakit san pakai angin tuh. Ya, wih, nak pindah main ya. Ke muka. Ada, ada, ada.